Ӕвзонг адӕймагӕн йӕ разы царды фӕндӕгтӕ алырдӕм дӕр уӕрӕх ӕмӕ гом вӕййынц. Ахъуыды кӕн ӕмӕ дзы равзар зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕддӕр рӕсугъд фидӕн саразы фӕнды, уӕд. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады кадетты скъолайы директор Баликъоты Фатимӕ. Фатимӕ райгуырд Цӕгат Ирыстоны ӕнгом бинонты хсӕн. Йӕ мад дӕр ӕмӕ йӕ фыд дӕр хӕрзӕгъдау куыстуарзаг ӕхсӕнады кадджын ӕмӕ нымад адӕймӕгтӕ уыдысты. Кӕмыты куыстой, уым сын стыр кад ӕмӕ аргъ кодтой. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт, дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой ахасты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд. Фӕлӕ хъысмӕт карз разынд Фатимӕйӕн, ӕгӕр раджы атахтысты йӕ нӕмӕт бонтӕ. Хӕрзӕвзонгӕй йӕ мад ахицӕн йӕ цардӕй. Цыппар ӕнахъом кӕстӕры баззадысты сӕ фыды ӕвджид. Нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ уымӕн уӕлдай зындӕр уыд ахӕм аргъ хӕссын, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ сын куыд фыды, афтӕ мады бӕсты дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. Мӕ сабийбонтӕ арвыстон фондз азы онг хъомыл кодтон Мызуры, райгуырдтӕн Нузалы. Дӕн хистӕр чызг, ӕртӕ фсымӕр мӕм ни кӕстӕртӕ. Стӕй мыл уыд фондз азы куы сӕххӕст, уӕд мӕ ныййарджытӕ ралыгъдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ ӕрцардысты Дзӕуджыхъӕуы. Хистӕр хо уӕвгӕ кӕстӕртӕм кӕсын фӕхъӕуы. Мӕ мадмӕ мӕ фыд кодтой кусгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хӕдзарон нана, зӕгъгӕ, афтӕ кӕстӕртӕм кастӕн. Фснайынмӕ цалынмӕ куыд хъомыл кодтон, афтӕ куыд снылдӕр кодтон, уымӕ гӕсгӕ мӕ уавӕртӕ мӕ хуыздӕр кодтой. Мӕ хӕс бинонты раз снылдӕр кодта. Кӕд гыццылӕй ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ӕфснайынмӕ фӕкастӕн, уӕд уже куыд снылдӕр кодтон, афтӕ хӕринаг кондыл дӕр, итувӕрдыл дӕр, алцӕмӕн дӕр уже фӕфылдӕр сӕ кодтон мӕ, мӕ хӕдзары хӕстӕ бинонты раз. Фатимӕ йӕ ныййарджытӕй рахаста фидар удыгъӕд, зонындзинӕдтӕм тырнындзинад, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Уыцы хорз миниуджытӕ йын йӕ сонтзӕрдӕйы уыдон ныффидар кодтой ӕмӕ сын уый дӕр йӕ ахастӕй, йӕ уды скондӕй сӕ кад никуы ӕрныллӕг кодта. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд сты мӕ фыд у Ачеты лӕппу, Максим йӕ ном. Мӕ мад быдыр дӕргъӕвсаг, Рӕмонаты чызг. Куыд хъомыл кодтой ныййарджытӕ, куыд фӕхъомыл кӕнынц иунӕг чызг мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы куыд кӕнынц, тӕригъӕд у, мацы кусӕд, фылдӕр афынӕй кӕнӕд. Мӕ мад кӕд ӕрыгон сылгоймаг уыди, уӕддӕр мӕн куыд иунӕг чызг, афтӕ хъомыл кодта фылдӕр хӕдзайраг куыд уон, афтӕ. Хъуамӕ хӕдзары куыст ӕфцӕг бакӕнай, стӕй уӕд ахуыр куыст дӕр дӕ рох ма уӕд, хӕдзары куысттӕ дӕр дӕ рох ма уӕнт. Мӕ фыд тынг фӕлмӕн лӕг у, абон дӕр цӕуыл 85 азы, ӕмӕ абон дӕр уыцы фӕлмӕн сабыр уӕздан лӕг у. Ӕфхӕрд мӕ фырды мӕ фыдырздыгӕй ӕфхӕрд никуы баййӕфтон. Махмӕ нӕ мад уыди тынг куыд фӕзӕгъынц, уӕзбын каст нӕм кодта, уӕлдай мин кӕнын нӕ уагъта. Ӕмӕ фыд куыста, Мызуры цалынмӕ цардысты, уӕдмӕ Свинцово-Цинковойы куыста. Стӕй мӕ мад дӕр уым куыста. Стӕй уӕд Дзӕуджыхъӕумӕ куы ралыгъдыстӕм, уӕд мӕ мад куыста Детский мир-ы. Уӕд уыди Детский мир, зӕгъгӕ, универмаг, мӕ хом куыста уӕйгӕнӕгӕй. Мӕ фыд та хӕдтулӕгыл бадӕг у. Фатимӕ бахъомыл, бацыд скъоламӕ цӕуынхъом ӕмӕ сӕдӕгай сывӕллӕттау уый дӕр ссис скъоладзау. Ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Ахуыргӕнджытӕм сын уыд уӕлдай аудгӕ хӕс, цыма зӕххон нӕ, фӕлӕ уӕларвон цӕрджытӕ уыдысты, афтӕ. Уыдон дӕр сыл сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй парахат кодтой. Тӕлтӕг чызг активон хайад иста скъолайы царды. Ахуырӕй дарддӕр ма хайад иста скъолайы куыд аивадон кружоктӕ, афтӕ спорты дӕр. Скъолайы рӕстӕг уыдтӕн куыд фылдӕр хъомыл кодтон лӕппутимӕ, фылдӕр хъомыл кодтон, кафгӕ кодтон скъолайы рӕстӕджы кафгӕ кодтон джигиты, уӕд уыдис ахӕм кафӕн ӕмбырд джигит, зӕгъгӕ, мӕ хом кафт. кафыдтӕн. Стӕй уӕд куы фӕхистӕр дӕн, куы фӕхъомылдӕр дӕн, уӕд мӕ фӕхуыдтой горецмӕ. Ӕмӕ горец дӕр иу гыццыл акафыдтӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы дӕр ну, фылдӕр лӕппутимӕ фехтованимӕ цыдтӕн, футболмӕ цыдтӕн, баскетболмӕ цыдтӕн, кафджытӕм цыдтӕн. Мӕ уыдӕттӕм гӕсгӕ фылдӕр хъомыл кодтон лӕппутимӕ. Куыд хистӕр хо дӕр иунӕг хо уыдтӕн, стӕй уымӕй ахизгӕ нӕ сыхы мидӕг дӕр фылдӕр уыди лӕппутӕ. Уынгӕй-уынгмӕ-иу хъазыдысты кӕм футболӕй, кӕм хоккейӕ. Уӕд уыди мах рӕстӕджы ахӕм хъазт дӕр уыди казака-разбойника. Мӕ ныййарӕг мад ӕрыгонӕй амарди, 41 азы йыл цыди, уӕд ахицӕн. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр чызг нӕй, кӕдӕм смой кодтон, уым дӕр сылгоймаг ме фсин тынг раджы амарди. Мӕхи мад 88 аз амард, ме фсин та 89 аз амард. Ӕмӕ уым дӕр сылгоймаг нӕ уыди, мӕхицӕн дӕр хотӕ нӕ уыди, чызг дӕр мын нӕ райгуырд. Мӕ афтӕ куыддӕр царды мидӕг, афтӕ цӕуы цард ӕмӕ фылдӕр дӕн нӕлгоймӕгты астӕу. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ арӕзт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уый тыххӕй у, ахӕм хъайтар сылгоймагмӕ хонынц стиоитӕ, фӕлӕ зӕрдӕйы дӕн тынг фӕлмӕн адӕймаг. Мӕ мад рухсаг уӕд, уый-иу афтӕ загъта, царды мидӕг хорздзинад куы кӕнай, уӕд ӕй афтӕ бакӕ ӕмӕ йын фӕстӕмӕ йӕ исмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Кӕд дӕ фӕнды хорздзинад бакӕнын, цӕмӕй дын райсом бон исчи хорздзинад скӕна, уӕд ӕй фӕлтау ма кӕн. Мӕ куыддӕр афтӕ царды мидӕг сӕвӕрдтон, ӕмӕ абоны бон ну, тынг бирӕтӕ фӕзӕгъынц, ды махӕн хорздзинад фӕдӕ, фӕлӕ йыл раст куы зӕгъон, уӕд сӕ уыйас хъуыды дӕр нӕ кӕнын, стӕй мӕ зӕрдӕйы дӕр сӕ уыйас нӕ дарын, мӕ цӕмӕ нӕ бахъуыды кӕнон. Куыддӕр афтӕ ӕнхъӕлдӕн ӕз мӕ мах хӕцы зӕххыл стӕм Хуыцауӕй лӕвӕрд адӕм. Ӕмӕ нӕм искуы исчи куырдиатимӕ адӕймаг куы рбахиза, гъеуӕддӕр рауайдзӕн, Хуыцау куы фӕнда, гъеуӕд. Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, ды мӕнӕн хорздзинад скодтай, зӕрдӕйы йӕ зӕгъын ныртӕккӕ, мӕнӕ уый тыххӕй нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ хорз адӕймагыл нымад цӕуон. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы зӕгъын, ӕз кӕддӕриддӕр дӕн афтӕ ӕнхъӕлмӕ. Хорздзинад кӕд мӕ къухы фты, искӕмӕн бакӕнын, уӕд уый фӕфӕнды Хуыцаумӕ, уымӕ гӕсгӕ мын рауайы мӕ хъуыддаг, зӕгъгӕ. Мӕхи ахуыргӕнджытӕй ис абон дӕр цӕры мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Тометы Тамара Сослӕнбеджы чызг. Фыццаг къласӕй бахызтыстӕм мын ӕртӕ кълас куы фӕдӕн, уӕд нӕ уже цыппӕрӕймаг къласмӕ бахызтыстӕм основной скъоламӕ. Ӕмӕ Хёсы ахуыргӕнӕг абоны бон дӕр цӕры, абоны бон дӕр кӕрӕдзийы уынӕм. Мӕнӕ ӕмкъласонтимӕ нын фембӕлд куы вӕййы, гъеуӕддӕр ӕй фӕхонӕм. Мӕ уыцы адӕймаг дӕр тынг фӕлмӕн адӕймаг уыди. Домгӕ дӕр нӕ тынг кодта, фӕлӕ уыди фӕлмӕн адӕймаг. Тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ йӕм уыди, тынг ныл архайдта, цӕмӕй мах дӕр уыцы зонындзинӕдтӕ бахъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ райсом бонмӕ рахӕссӕм. Еумӕ рахизгӕ нӕ скъолайы абоны бон ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыр кодтон Дзӕуджыхъӕумӕ. Абоны бон ӕртыккӕгӕм скъола нымад цӕуы хъуыстгонд скъолайыл, тыхджын скъолайыл. Ӕмӕ фарон ӕндӕр аз нӕ директор, кӕцы нын лӕвӕрдта уырыссаг ӕвзаг, Софья Михайловна Корнеева, Хёй ӕндӕр азы азмӕ уыди ӕгас, уыди скъолайы сӕрдар ӕмӕ тынг хорз адӕмтӕ дзы уыди. Стӕй абоны бон мӕнӕ махмӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы куыд у ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнӕджы ӕртӕккӕйы рӕстӕджы уыйас кад нал и. Мах рӕстӕджы ахуыргӕнӕгӕн фылдӕр кад уыди. Мах рӕстӕджы ахуыргӕнӕг уыди Хуыцаумӕ ввахсдӕр, махӕй афтӕ ӕнхъӕлдтам. Мах ахуыргӕнджыты раз фыдуаг кӕнын нӕ, фӕлӕ дзурын дӕр-иу уыйас нӕ уӕндыдыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ ма уый ахуыргӕнӕг у. Мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы кӕстӕртӕн куыд и уавӕртӕ, мӕнӕ рацыдысты мӕ ахуыргӕнӕджы кой ракодтой, мӕнӕ ахӕм дзаумайы уыди, йе уым бадтысты, йе уым хордтой, йе ныхас кодтой. Махӕн уый нӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр никуы уыди, мӕ мӕнӕ баууӕндӕм ахуыргӕнӕджы кой ракӕнӕм хӕдзары мидӕг бинонты астӕу. Куыддӕр нӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ хъул хъомыл кодтой, мӕ ахуыргӕнӕг у стылдӕр адӕймаг. Хӕдзарӕй куы ацӕуай, мӕнӕ бинонтӕй куыд ӕфсӕрмы кӕныс, мӕ бинонтӕм куыд коммӕ кӕсыс, хъуамӕ скъолайы дӕр хъуамӕ афтӕ уа, уым та дын ахуыргӕнджытӕ сты дӕ бинонтӕ ӕмӕ дӕ бинонтӕм хъуамӕ коммӕ кӕсай ӕмӕ хъусай, зӕгъгӕ. Хистӕр кълӕстӕм хизгӕ ӕвзонг чызджы сӕры кӕд бирӕ хорз хъуыдытӕ уыд, уыдоны нымӕц юридикон ахуырад райсын ӕмӕ милицийы кусын, уӕддӕр йӕ фӕндтӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты. Ӕвзонг рӕсугъд чызджы йӕхицӕн цардӕмбалӕн равзӕрста йӕхиау уарзон цӕхӕрцӕст лӕппу. Дыууӕ ӕвзонг цардӕмбалы райдыдтой царды пълӕнттӕ кӕнын. Сӕ дыууӕ дӕр уарзтой кусын ӕмӕ уайтагъд цардыл фӕхӕст сты. Тагъд сын фӕзынд байзӕддаг дӕр дыууӕ лӕппуйы. Ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕдӕй нырмӕ хъуыды кодтон юридический факультет фӕуон. Цӕмӕндӕр мӕм милицӕйы кусӕг хорз кастысты, раст мӕм кастысты. Ну, мой куы скодтон, уӕд ӕрыгон чызгӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд бахызтӕн бацыдтӕн Витебск индустриально-педагогическиймӕ. Ӕмӕ мӕ мад куыддӕр тынг бакатай кодта, мӕ иунӕг чызг мӕ йӕ далӕ Витебскмӕ куыд ауадзон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ нӕ ауагъта ахуырмӕ. Иу-дыууӕ мӕйы бӕрц ма нӕм телтӕ фӕцыдысты, рацӕуӕд, ахуырмӕ рацӕуӕд, ахуырмӕ ацӕуӕд, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕ мӕ мад нӕ уагъта, мӕ иунӕг чызг куыд, ӕз амӕлдзынӕн мӕ иунӕг чызг искуы куы уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд ӕз дӕр Беслӕны ӕрбынӕттон дӕн мӕ ныййарджытимӕ, мӕ уже мӕ ахуырмӕ куы нал ауагъта, уӕд заводмӕ куыстмӕ бацыдтӕн. Хӕмӕ уже рӕстӕг нал уыди уыйас, ӕмӕ мӕнӕ ма кӕдӕмдӕр ацӕуай, зӕгъгӕ. Стӕй мыл уӕд мӕнӕ абоны бон кӕй къухы дӕн Баликъотӕ, уыдон мыл дзурын райдыдтой ӕмӕ мӕ Мӕ мадмӕ мӕ фыд радтой ӕгъдауӕй ӕмӕ уыдоны къухы бафтыдтӕн. 19 азы мыл цыди, бинонтӕм куы рцыдтӕн, уӕд. Бинонтӕм ӕрцыдтӕн, стӕй уӕд сывӕллӕттӕ райгуырдысты ӕмӕ гыццыл кӕстӕр лӕппу гыццыл рынчынтӕгӕнаг уыди. Ӕмӕ нӕ уыди фадат ӕмӕ ӕндӕр истӕй куыст ма кӕнон. Хъуыди сывӕллонӕн йӕ разы уӕвын. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай, стӕй уӕд рӕстӕг куы рацыди, уӕд ӕркастӕн, мӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ хъӕуы ахуыр куы бакӕнын, уый тыххӕй мӕ нӕй гӕнӕн уымӕн ӕмӕ райсом бон мӕнӕ сывӕллӕттӕ куы сыстыр уой, уӕд хъуамӕ истӕй фӕндагыл адӕймаг ӕрлӕууа. Ӕмӕ ма кӕддӕры фӕнд сӕххӕст кодтон, бахызтон юридический факультетмӕ ӕмӕ йӕ фӕдӕн. Кӕстӕр лӕппу дӕр, хистӕр лӕппу дӕр тынг бацин кодтой, сӕ мад ахуырмӕ кӕй бацыди, уый. Хистӕр лӕппу Уырызмӕг тынг ӕхсызгон ын уыди, йӕхи тынг фӕхатыди мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, байрӕзыди цыма тынгдӕр. Афтӕ мӕ мад ахуырмӕ бацыди, махмӕ дӕр кӕсы, мӕ кусгӕ дӕр кӕны ӕмӕ ма ноджы ахуырмӕ дӕр бацыди, зӕгъгӕ. Тынг ӕхсызгон ын уыди, ну, бинонтӕ мыл, бинонты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Мӕ цардӕмбал у Баликъоты Радик. Ис цыбыр рӕстӕг ам дӕр акуыста уырыссаг ӕфсӕддон адӕмимӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ ис Цӕгаты, вӕййы кусы Газпромы ӕмӕ уыны йӕ кӕддӕр цыдӕр цыбыр рӕстӕджы ӕфсӕддон цыппӕрӕймаг базӕйы ма куы куыстон, уӕд уыди ахӕм рӕстӕг ӕмӕ нын нӕ мызд, нӕ мыздӕй уӕлдай преми нӕ бафыстой. Ӕмӕ нӕ мызд уыди уӕд 8500 сомы. Ӕмӕ мӕ лӕппу фӕрсы, мамӕ, мӕ куыд ныр уӕ мыздтӕ уын, уӕ преми уын нал бафиддзысты? Мӕ зӕгъын, уый преми у, уый афойнадыл куы нӕ бафидой, уӕд уже нал бафиддзысты. Ӕмӕ нӕ хӕдзары хицау Уырызмӕгӕн йӕ фыд бахудти мӕ афтӕ зӕгъы, Уырызмӕг, уый, дам, йӕ куыстмӕ Хуссар Ирыстон афтӕ уарзы, ӕмӕ йын ӕппындӕр куы нӕ фидиккой ӕхца, уӕддӕр сӕм цӕудзӕнис. Ӕмӕ мӕ ӕмбарынц, мӕ уарзондзинад мын ӕмбарынц, ӕмӕ мын ӕххуыс дӕр ма мын кӕнынц, раст уын куы зӕгъон, уӕд. Фатимӕ институты юридикон факультет ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ кусынмӕ бацыд ӕфсӕддон управленийы юристӕй. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй цӕвиттойнаг уыд йе мкусджытӕн, кад ын кодтой йӕ хистӕртӕ дӕр. Фатимӕ цалдӕр азы бакусыны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Фатимӕ кӕд хъуыды кодта, ома, цыбыр рӕстӕгмӕ цӕуы командировкӕйы, уӕддӕр уӕдӕй нырмӕ баззад ам Хуссар Ирыстоны. Тынг тыхстӕн, никуы дзы уыдтӕн Хуссар Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ тынг тыхстӕн, ноджы ма иу дзырдтой, уӕд рӕстӕджы тынг арӕх уыди, мӕнӕ перевалы фӕцӕйцыдысты ӕмӕ автобус рахаудта, адӕм фесӕфтысты. Фӕцӕйцыдысты ӕмӕ зӕй рацыди мӕ фесӕфтысты. Мӕнӕ фӕцӕйцыдысты мӕ машинӕ хидӕй ахаудта ӕмӕ фесӕфтысты. Мӕ ныфс раст зӕгъгӕйӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу къуырийы бӕрц кӕугӕ дӕр фӕкодтон, мӕ хицаумӕ бахызтӕн, заявлени дӕр ныффыстон, цӕугӕ кӕнын, зӕгъын, ӕз уырдӕм нӕ ацӕудзынӕн, куы цы фӕуыдзынӕн, мӕ сывӕллӕттӕ цы фӕуыдзысты. Ӕмӕ мӕ хицау мын афтӕ зӕгъы, ма тыхс, ӕрмӕстдӕр, дам, мӕнӕ дыууӕ мӕйы бакус, хӕсты фӕстӕ Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕ ам ӕрлӕууыди ӕмӕ, дам, сӕм фӕкӕс, мӕнӕ сын сӕ бынӕттӕ спълан кӕнын хъӕуы, регистраци сӕ скӕнын хъӕуы, стӕй уӕд ӕндӕр искӕмӕй дӕр аивдзыстӕм. Ӕмӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ куыст абоны бонмӕ баззадтӕн ӕмӕ фароны онг уыдтӕн ам. Уыдтӕн уыцы ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ адӕмы зонын Хуссар Ирыстоны, цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ куыст афтӕ уыди мӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ администрацийы президентимӕ дӕр архайдтаин, Совет безопасности-мӕ дӕр хъуамӕ архайдтаин, районты администрацитимӕ дӕр хъуамӕ архайдтаин, горӕты администраци, санэпидстанци. Се ппӕт бынӕттон кусджытӕ чи сты хицауадӕй, кӕмӕй аразгӕ уыди Уӕрӕсейы ӕфсӕддон ам уа, уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр куыстон, архайдтон, мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг бирӕ адӕм зонынц. ам. Фатимӕ йӕ бӕрныхӕстӕ ӕххӕст кодта намысджынӕй ӕмӕ ӕнтыстджынӕй. Банысан кӕнын хъӕуы йӕ архайд Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады кадетты скъолайы директоры бынаты дӕр. Директорӕй дзы куыста уӕд Тадтаты Артур. Ӕмӕ ну, рӕсугъд комгӕ дӕр нӕ кодтон, зӕгъын, куыд удӕгас адӕймаг у, мӕ нӕ, зӕгъгӕ. Пухаты Ладемыр куы райдыдта кусын сӕрдар министрадӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бафарста, цы у, цы скъола, куыд у, зӕгъгӕ, уыцы рӕстӕгмӕ уже директор Артур чи, уый нал уыди гӕс ӕмӕ скъолайӕн нӕ уыди сӕрдар. Ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, начальник штаба бакой кодта, уыцы адӕймаджы фӕхонӕм, зӕгъгӕ. Райдыдтон кусын, бацыдыстӕм ӕмӕ скъолайы коллективы астӕумӕ Бафӕдзӕхстой ацы адӕймаг, дам, амӕй фӕстӕмӕ уыдзӕни уӕ сӕрдар ӕмӕ йӕм баххуыссын кӕнут мӕ скъолайы хорздзинадыл бацархайут. Цӕмӕй кадетон скъола ӕмбӕлон фӕткӕмӕ уагыл куса, уый тыххӕй хорз куыст бакодта скъолайы къухдариуӕггӕнӕг Фатимӕ йӕ коллективимӕ. Йӕ фидар удыхъӕды ӕмӕ хиуыл ӕнауӕрдгӕ архайды руаджы абон скъолайӕн йӕ куыст фӕхуыздӕр. Скъолайы курсанттӕ цыма йӕхи сывӕллӕттӕ сты, афтӕ сӕ уарзы ӕмӕ сыл ауды. Тырны скъолайы ахуырады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, курсантты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, сӕ ахуырфӕразондзинад сын фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ тынг бирӕтӕ фӕзӕгъынц, абоны бон Фатимӕ уыцы скъола хӕрдмӕ систа. Растӕй куы зӕгъон, ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд иунӕгӕй адӕймаг ницы бакӕндзӕн. Ис дзы тынг хорз адӕм, ис дзы нӕлгоймагӕй сылгоймагмӕ рахизгӕйӕ. Ӕмӕ фыццаг бонӕй мӕ разы рлӕууыдысты, фыццаг бонӕй стӕм иумӕ, иумӕ архайӕм, иумӕ пайда кӕнӕм скъолайы хорздзинадӕн, мӕ хорздзинадыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ахӕм уавӕртӕ нӕм уыди, мӕ скъолайы счеттыл уыйас ӕхца дӕр нӕ уыди, ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр диссаджы куыстытӕ бакӕнӕм ӕмӕ нӕ бапълан кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ уавӕрмӕ нӕ фадат цы уыди, уыдонӕй Архайӕн дзаума ӕлхӕдтам, краскӕтӕ ӕлхӕдтам, цементитӕ цыдӕртӕ ӕлхӕдтам. Уымӕй рахизгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны къуымы ахӕм адӕймаг нал баззади, кӕцымӕ нӕ бахатыдтӕн ӕмӕ нын кӕцы нӕ баххуыс кодта. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, абон дӕр ӕй радзурынц, мӕнӕ зӕххон плиткӕ вӕргӕ куыд у, уый мах зонгӕ дӕр нӕ кодтам, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ дӕр мын ӕй абон фӕзӕгъынц. Райдыдтам флагштоккӕй. Уый тыххӕй ма куы бахызтыстӕм, уӕд хъуамӕ скъола, кадеттон скъола, ӕфсӕддон скъоламӕ хъуамӕ цӕмӕй истӕмӕй иннӕ скъолатӕй уӕлдай бӕрӕг кӕнӕм. Райдыдтам флагштокӕй. Нӕхӕдӕг трубаты ӕхца нӕм иу хатт дӕр ма зӕгъын, уыйас нӕм ӕхца дӕр нӕ уыди мӕ гӕбазгай кургӕйӕ уыдон нӕлхи лӕппутӕ сваркӕгӕнгӕ ахоргӕ ӕмӕ уыдон сабыргай-сабыргай афтӕ мидӕгӕй ремонттӕгӕнгӕ чи нӕ сар кодта, чи нӕ ахоргӕ кодта, чи нӕ пъолтӕ хсадта ӕмӕ хафта. Афтӕмӕй скъола срӕвдз кодтам ӕмӕ Скъолайы первый сентябрьмӕ, фыццӕгӕм сентябрьмӕ уыдыстӕм уже рӕвдз. Байгом кодтам ӕвдӕм кълас нӕ дзы уыди. Ӕвдӕм кълас уыдис дзы ӕрмӕстдӕр ӕстӕм, фарӕстӕм, дӕсӕм, мӕйон дӕсӕм кълас. Фарон байгом кодтам ма ӕвдӕм кълас, уымӕ гӕсгӕ ма Ӕртӕккӕ куы акӕсай, уӕд кӕстӕртӕ тынг тагъд хъомыл кӕнынц. Ӕмӕ ӕстӕм къласы сывӕллон куы рбацӕуа, ахуырдзау куы рбацӕуа скъоламӕ, уӕд уыцы сывӕллонӕн йӕ зондахаст, йӕ хидарыны ахаст вӕййынц ӕвӕрд. Ӕмӕ Мӕнӕ скъолайы цы уавӕртӕ и, уыцы уавӕртӕ мын у зындӕр ахизӕн. Ӕмӕ ноджы кӕстӕрӕй цӕмӕй райдайӕм мӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр уа ахуыр кӕнын нӕ фадӕттыл, нӕ ӕгъдауыл, нӕ зонындзинадыл. Уыдонмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты райдыдтам исын ӕвдӕм къласӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны бон коллектив куыд загъта, бафӕлварӕм Ӕмӕ йӕ бафӕлвӕрстам, мӕнӕн тынг хорз рауади нӕ хъуыддаг. Фадат нын куы уаид, уӕд бӕргӕ скӕниккам ӕй раздӕр дӕр, фӕндзӕм къласӕй, фӕлӕ нын нӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы нырма нӕма и уыцы фадат, уымӕ гӕсгӕ ма нӕхицӕн скъола нӕй. Архайӕм сыл нӕ министрады сӕрдар дӕр, республикӕйы сӕрдар дӕр Гаглойты Алан дӕр нӕм уыди. Кадетон скъолайы байгом кодтам ма компьютерный кълас ӕмӕ нӕм гъеуӕд уыдис, ӕркастис нын нӕ уавӕртӕм, ӕркастис нын не рбацӕуынмӕ. Ӕмӕ тынг загъта, бацархайдзыстӕм, мах дӕр ӕркӕсдзыстӕм, кӕм и ӕмӕ куыд и гӕнӕн, уымӕ гӕсгӕ уын баххуыс кӕндзыстӕм. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕвдӕм кълас кӕй байгом кодтам, уый дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уымӕй рахизгӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ нӕ фӕзӕгъынц фыдуаг сывӕллӕттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕй ӕвзӕр нӕй. Тынг хорз сывӕллӕттӕ нӕм и махмӕ абоны бон. Ӕмӕ уыдон зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы нӕ уавӕртӕ, цы пълӕнттӕ нӕм ис, цы фӕзминаг хабӕрттӕ нӕм ис. Ӕмӕ сӕ сабыргай сывӕллӕттимӕ иумӕ размӕ кӕнӕм, ахуыргӕнджытимӕ, сывӕллӕттимӕ. Нӕ сӕрдар чи нӕм фӕкӕсы, ис нын куратор, ӕмӕ уыцы адӕм нӕм кӕддӕриддӕр ӕххуыс нын кӕнынц ӕмӕ нӕм ӕрбацӕуынц. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ националон патриотизмыл ахуыр кӕной ӕмӕ йӕ ӕмбарой, уымӕ гӕсгӕ ма бакодтам ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ нӕм мӕ иу хатт цӕуынц нӕ ӕфсӕддон адӕм, кӕцытӕ Ирыстоны зӕххыл нӕ бавгъау кодтой сӕ удтӕ, кӕцытӕн абоны бон сты сӕхӕдӕг, фӕлӕ се мбӕлттӕ нал сты. Ӕмӕ уыдон нӕм ӕрбацӕуынц, мӕ сывӕллӕттӕн радзурынц, куыд у цард, куыд фыдӕбон кодтой, куыд архайдтой знагимӕ, цӕмӕй абоны бон нӕ кӕстӕртӕн абоны цард уа. Ӕмӕ уыдӕттыл дӕр архайӕм. Фарон куы рбахызтӕн скъоламӕ, уӕд ӕрбацыдтӕн уыцы рӕстӕг, кӕд ӕмӕ Экзаментӕ дӕттын райдыдтой сывӕллӕттӕ. Ӕфсӕддон институттӕм, ӕнӕуи институт, ну, ӕфсӕддон институттӕ экзаментӕ цыдысты мах скъолайы, радтой нын фарон уыцы бар, ӕмӕ рахызтысты нӕм тынг хорзӕй. Тынг хорзӕй сӕ арвыстам, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Суанг нӕ республикӕйы сӕрдар Гаглойты Алан дӕр ма загъта, ӕнӕнхъӕлӕджы хорз, сыгъдӕг ӕмӕ растӕй рахызтысты ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм, афтӕ уӕ бон кӕй баци. Фӕлӕ аттестаттӕ куы лӕвӕрдтам, уӕд сӕм куы ркастӕн, уӕд уыцы аттестаттӕ иннӕ скъолаты аттестаттӕй ницы уӕлдай уыдысты. Мӕ уӕд райдыдтам архайын ме мкусджытимӕ, педагогтимӕ, офицертимӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ аныхас кодтам ӕмӕ бахастон уыцы куырдиат, кӕд гӕнӕн ӕмӕ амал и, уӕд ууыл бацархайӕм ӕмӕ нӕ аттестатты ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фӕзына ӕфсӕддон миниуӕг. Ӕмӕ хой скодтам, кӕд ма хъуыды кӕнут, раджы заманы скъолаты уыдысты НВП, начальная военная подготовка. Абоны бон махмӕ ис общая основы военной подготовки, ОВП. Мӕхи предмет бахызти уже аттестаттӕ. Мӕнӕ абоны бон мах цы аттестаттӕ байуардзыстӕм, уыцы аттестаттӕ уыдзӕни ног предмет хуиндзӕн ОВП. Экзамен дӕр радтой нӕ сывӕллӕттӕ ацы аз фыццаг экзамен 12 азы цӕуы скъолайыл ӕмӕ нӕм ахӕм экзамен дӕр рахызтис ацы аз фыццаг хатт. Мӕ нӕ сывӕллӕттӕ тынг хорзӕй радтой, ӕнӕзивӕгӕй полигонмӕ дӕр-иу рацыдысты. Нӕ ахуыргӕнӕг, УВП-йы ахуыргӕнӕг, ууыл бацархайдта ӕмӕ сын канд мӕнӕ хӕцӕнгарз къухмӕ райсын куыд хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ ма уымӕй ӕмӕ рахизгӕйӕ быдыры адӕймаг ӕвиппайды хабары мидӕг куыд хъуамӕ архайа, йӕ хӕцӕнгарз кӕцӕй хъуамӕ куыд райса, цы позицийы хъуамӕ ӕрлӕууа, суанг уырдӕмты сӕ ахуыр кодта. Фатимӕйӕн ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ архайд здӕхт сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зоны, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн абон хорз хъомылад куы нӕ радта ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сомбон зӕрдӕхсайгӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон нӕ фидӕны сты. Министрадон сӕрдар Павлов Мурат Григорьевич кӕдӕй райдыдта кусын, уӕдӕй нӕм скъоламӕ тынг лӕмбынӕг ӕркастис. Скъолайы нӕ уыди сывӕллӕттӕм бадӕн бынӕттӕ, нӕ уыди стъӕлттӕ ӕмӕ нын йе мбал йе мбӕлттӕ Мӕскуыйы сты ӕмӕ йе мбӕлттӕм Мӕскуымӕ ныдздзырдта ӕмӕ уыцы ӕмбӕлттӕ сӕхимӕ ис фонд ӕмӕ уыцы фонды уылты махӕн тынг баххуыс кодтой. Сывӕллӕттӕ цы кӕм ӕрбадой ӕмӕ кӕм архайой, канд уыдоныл нӕ, фӕлӕ фыццаг райдыдта хӕрӕндоныл. Нӕ хӕрӕндоныл сӕвӕрдтам камерӕтӕ, цӕмӕй уынӕм, нӕ сывӕллӕттӕ куыд хӕрынц, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ цы хӕрынц, уый. Ӕмӕ кӕд фароны онг нӕ сывӕллӕттӕ хордтой фӕндзай сомыл суткӕ, сӕ паёк уыди фӕндзай сомы, уӕд кадеттон скъолаты, Уӕрӕсейы кадетон скъолаты куыд у, мах дӕр ӕй афтӕ фӕфылдӕр кодтам. Ӕмӕ нӕ министр тынг бацархайдта ууыл, ӕмӕ нын рауайа нӕ хъуыддаг райсомы хӕрд, сихорыл хӕрд, стӕй сӕхимӕ куы фӕцӕуынц, уӕд фӕссихоры хӕрд полдник кӕй хонынц, уый дӕр ма сын цӕмӕй уа, уый. Рӕсугъдгӕйӕ бирӕ сывӕллӕттӕ райсомыл хӕрдыл ахуыр нӕ уыдысты. Ӕмӕ уыдис нӕм ахӕм хъуыддаг дӕр, кӕд мӕ ӕз сӕ-иу загътон, ныртӕккӕ дын мӕхӕдӕг уидыгӕй бадардзынӕн. Ныййарджытӕ тынг разы сты, нӕ сывӕллӕттӕ хӕрдахуыр ссисты, нӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Кадетон скъолайы компьютерный кълас куы гом кодтам, уӕд нӕм ӕрцыдис кадеттон ӕфсымӕрдзинадӕн йӕ сӕрдар. Ӕмӕ уыцы сӕрдар куы ссыди, уӕд нын загъта, афтӕ мӕ сентябры мын ахуырдзаутӕ куы райдайой архайын, йе уӕд нӕ сывӕллӕттӕй дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр, нӕ офицертӕй дӕр. Сминиуӕг кӕндзысты ӕмӕ ацӕудзысты фенынмӕ кадетон скъолаты, Суворовский училищеты, куыд у, цы пълан сӕм и, цы гъдау сӕм и, ӕмӕ уыдӕттӕм ӕркӕсдзыстӕм, зӕгъгӕ, ахӕм пълӕнттӕ дӕр нӕм ис. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цыбыр рӕстӕгмӕ, дам, цыди мӕ дзы баззади. Тынг бауарзтон Хуссар Ирыстон, тынг. Ирыстон йӕ къӕхтыл куыд лӕууыди, уый уыдтон ӕмӕ мын у тынг зынаргъ. Тынг зынаргъ мын у. Тынг арӕх мӕ бафӕрсынц, куыд у Ирыстон. Тынг хорз. Иу аипдзинад ма нӕм ис ирон адӕммӕ. Нӕ йӕ дих кӕнын, куыд ӕй уынут, афтӕ нӕ, нӕдӕр нӕ зӕгъын Цӕгат, нӕдӕр зӕгъын Хуссар. Ирон адӕммӕ гыццыл кӕрӕдзийы уӕддӕр фхӕрӕм, уӕддӕр цъиусӕр, уӕддӕр къуыдайраг, уӕддӕр туалаг, уӕддӕр мӕ хъуамӕ уыцы миниуӕг куы фесафиккам, уӕд Ирыстон у Хуыцауӕй лӕвӕрд зӕхх. Ирыстоны ӕрдзы хуызӕн ӕрдз нӕй. Ирыстоны уӕлдӕфы хуызӕн уӕлдӕф нӕй. Ирыстоны хӕхты хуызӕн хӕхтӕ нӕй. Тынг хорз лӕвар нын радта Хуыцау ӕмӕ уыцы лӕварыл мах мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ не ппӕт дӕр иумӕйагӕй архайӕм ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнӕм. Мӕнӕ уазджытӕ нӕм куы рцӕуынц Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй, Казанӕй, кӕцӕй фӕдны куы рцӕуой, алкӕддӕр сын фӕзӕгъын, уырыссагау сын ӕй фӕзӕгъын, это Богом целованная земля. Это девственная природа, это Богом целованная земля, это намоленная Богом земля. Ӕмӕ йын хъуамӕ мах нӕхӕдӕг аккаг кӕнӕм. Мӕ мӕ фӕнды абоны бон Ирыстон сырӕза, фӕнды мӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕн абон хорз уа ӕмӕ мӕ фӕндонӕн ма фӕмбӕла тынг бирӕ хорз адӕм и, ӕмӕ мын сӕ Хуыцау дӕр ӕрвиты мӕ размӕ, кӕцытӕ мын ӕххуыс кӕнынц, кӕцытимӕ абоны бон мах иумӕйагӕй архайӕм нӕ кӕстӕртӕ. Чи сты махӕн нӕ кӕстӕртӕ? Махӕн нӕ кӕстӕртӕ сты райсом бон. Нӕ хъӕуы махмӕ ӕвзӕр кӕстӕртӕ нӕй, мӕ нӕ хъӕуы дзурын, мӕ нӕ хойы ӕвзӕр сывӕллон у. Ӕрмӕстдӕр сын хъӕуы раттын уарзондзинад. Мӕ сывӕллонӕн уарзондзинад куы дӕттай, уӕд ӕй уыцы сывӕллон райсом бонмӕ хӕсдзӕн. Мӕ кабинеты дуар гом куы вӕййы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ райсомӕй скъоламӕ уже фыццӕгӕм къӕпхӕнӕй дыккаг къӕпхӕнмӕ куы схизынц, уӕд мӕм куы рбакӕсынц мӕ дуар гомӕй, мӕм салам куы раттынц, уӕддӕр сын се ппӕтӕн дӕр сыстын мӕ фӕзӕгъын, уӕ райсом хорз. Ӕмӕ йӕ ӕмбарынц уыдон дӕр. Ис ӕгъдау, ис уарзондзинад, ис зӕрдӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ууыл архайынц. Мӕ тынг мӕ фӕнды, райсом бон нӕ Ирыстон уа фидар, рӕсугъд, хъӕзныг, удӕй хъӕзныг фыццаджыдӕр. Уавӕртӕ та нын Хуыцау радта. Тынг бирӕ уавӕртӕ нӕм ис Ирыстоны мӕ ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы мын афтӕ ӕркӕсын, бацархайын. Ӕз дӕн тынг разы. Мӕ Хуыцауӕн алкӕддӕр фӕзӕгъын стыр бузныг дуне скӕна Хуыцау. Мӕ зондыл мӕ кӕй нӕ ныууагътай ӕмӕ мӕ Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрбарвыстай ӕмӕ йӕм кӕй дӕн, ууыл дӕн стыр бузныг ӕз. Фатимӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.